titaanan. Saka, yo miasip kiya i 12 tangasa 16 a tosir haw i, sowal sa ci Polo, so'elin to, 'aloman kamo, o caay ko Korinto a kiwkay, cecay ko tireng saan, cecay ko tatirengan namo ci Yis salikaka. Itini i 12 a tosir ma'araw no mita. 13 i, sowal saan. Ano Yotaya to a tamdaw, ano Roma to a finacadan, ano malakoliay to a tamdaw, ano caay ko koli a tamdaw i. Itira ma'araw no mita salikaka. Aka picilek kamo to cimacimaan saan, aka pi搞小团体 han i, ano mita anini a. 我们不是属长光派的，我们不是属成功派的，我们不是属马太鞍派的。我们在耶稣里面只有一个派，叫基督派、耶稣派。 Kita salikaka. Awa to ko roma, ako. Ko malakoliay kamo, ano cikafong kamo sa, aka pi, ira koya selal hananay i tamowanan saan. 不要分阶级。 O malafoksiay hay. So'elin o foksi no kiwkay ci Hosen kala, mikeriday a cecay kako i kitanan a nimaan. Nanay a mafana', mafana', talolong, talolong ko fana' no mita to Tapang no mita salikaka. O tayal no keriday to kiwkay ko foksi a tinosi hananay salikaka polong. O tayal nira, mian. Malaciloay, malahicoay, mafana'ay a mipaini i 'alomanay a salikaka, mafana'ay mikerid. Mafana'ay a misakamesayay ko ngiha o sowal a mihinom to salikaka. Mafana'ay a mipadama salikaka ko ciyolo ato hicoci. Sanay pakayni to Fangcal a 'Adingo kita a mafana' ano 'aloman, adihay ko ca'ang haw i, kawira, cecay ko tatirengay saan. Tiya, milecay kita kacilay a sasowal sa ko mapolong. Adihay ko pilongoc ato locek pakayni to Fangcal a 'Adingo. Kawira, ano caay paka'araw kita, pakayni to sapafeli to Fangcal a 'Adingo to sakaolah, sapakaolah kita nani a 'icel, locek nani haw i. Ano mafokil kita a pasifana', a pikerid, 'alomanay a salikaka a misi'ayaw ci Yis Kristoan, ano mafokil kita a mikerid to salikaka a mica'angaw nini a Tapang kita haw i, mapolong. O sipon, pafeli no Fangcal a 'Adingo to locek kitanan. Dan a cecay pafeli, mangalay a pakayni to nafaloco'an no Fangcal a 'Adingo a pafeli kita tonian a locek hananay, nanay a mafana' kamo ci Yisan, nanay a mafana' a mipahemek to ngangan Yis a salikaka. Onini a cecay ko Yo malayap no mita ko konini a locek i Fangcal a 'Adingo ko tayal no mita. Caay ka pifen to masamaanay ko tamdaw sa i salikaka. Cima kiso sa i salikaka. 我们是不分背景、不分年纪、不分言语、不分阶级。 Caay to pisaroma kita, o Holam kiso, misataywan kiso, misaPangcahay ka kita. Ano mafana' kita a mikerid to 'alomanay a salikaka, malo wawa to Tapang Yis Kristo haw i, saan kita a pisacilifet salikaka. 兄弟姐妹，我必须要归入到这个大家庭的每一份子。 我们都应该彼此接纳，我们同属一个身体，是这样一个。cima kira kaolahan mako, a salikaka, cima kira a ka'osian mako, aka caay kapah picay, cirana. Caay to kita ano laloma'an kita salikaka mapolong haw i, ira kiya sini'adaay a faloco' no mita, a mingata, a micopa, cimacimaan. 我们没有批评任何一个姐妹弟兄的权利。 O loma' no mita. Itira i, cingaro'an ko niyaro' no mako, itiya ho haw i, pakoyocay ko 'orip kako. Anini, mato'as to kako, ci'icel to kako. Adihay ko misopetan a kina mako sanay, ma'ana ko loma' mako sanay. Ma'edeng kita mahaen ko salikaka. Itiya salikaka. Tara cowa kita i Pataka, i Amerika, tara i Europe, i 欧洲, tara kita i 南非. Licay sato kita salikaka, nai cowa kiso, cima kiso ta haw i. Kaka, siya, maha, sapisiwkay no mita. Nai tayra i Taywan, itini 凤林镇, cingaro'an, Cirakayan. A niyaro' a kohofoc. Sada ko itira, sada ko Cirakayan kako a tamdaw, wawa ni Aran Kati, wawa ni Kohay Cikon. Kako, sa kita, salikaka, caay kita pina'ay, caay kita pakayni itini, caay kita masadak sananay, caay kako lima a wawa, caay kita salikaka, pisiwkay, ay, 'alomanay. Itini ira ko sofot, itini ira ko niyaro' haw i. Caay kita pina'ay, sa komaen. Caay kita, ano micamol a mi, ano, caay kita a mikapot to, ta'angay a sa'opo no simay a song, simay ciwkay, ano na haw, misakipay a ciwkay haw i. Milicay sa to ko cimacima a kiwkay salikaka kotanan. Icowa kiwkay kiso sa milicay mitapang kita ta. Hay, pakayni ko cirkasay sa kita. Caay pakayni kita, pakayni ko 戏子. Caay, kaka. O cirkasay a sica kako. O cirkasay a kiwkay kako. O kiwkay kako haw i, cirkasay sa kita. Sa ko niya sa mapolong. Salikaka, nanay o malacecay ko faloco' namo sa ci Polo tiranan salikaka. Caay ko cimacima kita. Itini 17 a tosir pakayni ni Polo ato 21 a tosir ni Polo kitanan. Ano o mata a maemin ko tatirengan i, o maan ko sapitengil, ano o tangila a maemin ko tatirengan i, o maan ko sapisane', ko saan. Maloma'an ako kiso, caay ko sasaan ko mata to kamay. Maloma'an ako kiso, caay ko saan ko fongoh to wa'ay saan. Mapolong, i lomahad ko sowal ni Polo saw. Ini 17 a tosir, 21 a tosir ma. Nawiro a mahaen ko sowal pakayni to kita. 也很奇怪 a sipenen ta salikaka. Ito ira sowal ci Polo kitanan, pasifana', nanay a malacecayay ko faloco' namo saan. Miliyaw kita miharateng sa ko mapolong. Ano o tireng ni Osama haw i, matomes no mata. Ano o tireng ni Osama haw i, matomes, adihay ko tangila. Wa'ay, ira ko tangila. Itini haw i, ira ko tangila. Mana kami 'araw nai a tamdaw. Mato niyan salikaka, 如果全身都长满眼睛、耳朵、鼻子、口，那还叫当道？那小兰，如果我们看到一个人全身长满眼睛、长满头、长满耳朵、长满鼻子、长满口，你会说这个人是什么？ Hay, 怪物 saan. Sa ko tamdaw a nengneng nira koranan. Tangila amin, mata amin, ngoso' amin, ngata ngoyos amin haw i, 怪物 han no mita, koraan a tamdaw. 不正常 han no mita a minengneng ciranan, pangangan 怪胎 han no mita, pangangan ciranan. Matiya o maan, paini ni Polo itini Pita ko safaw, 21 a tosil saw. Ano o cira sa kiwkay haw i, malafoksiay kita maemin, malaciroay kita maemin, malahicecay kita maemin. 很奇怪 ko salikaka nengneng no mita, awaay ko sinciya. O foksi haw, cima ko malasinciya a mitengil to kimad. Malaciroay a kita polong haw i, wata. Adihay ko ngapa, ko ngoyos. Ko matatodongay sa kiya ko sowal salikaka, ano mitaiki to. Ano malahicecay kita mapolong haw i, wata, o roray. Aya sa kita. O maan paini ni Polo kina niya salikaka i 74 ato 21 a tosil saw i, miasipan no mita. Salimapolong, nanay a miharateng, harateng kita pinacilay a lihay, paini ko salikaka. Nanay mafana' kita a milongoc toya fangcalay a rocek sanay salikaka.